Hurasma dihamuna manami dohot inanami na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Pasupa mo sa ita di program sulu-sulu duhatam. Ima na pinatupan ni lembaga GLFI manang sodang ni Bartanauli to Indonesia. Aw pen tahun talmanalu naing pasahaton hatani debata tuhamu. Alani jumulu mahita martangyang. Debata nami debata Jahuba mauliate diho di bagasan bason alabuy hami tumangihon hatami. Huwag hami duwali Tuhan yang guhatami hati gorad doi hasitungan dohot huasom doi. Jadi sudah hami na persia dohot mancalu hatami taruli do hami sian pasupasum. Atong ali debata nami hatahon matami rade do hami ubegesa. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Damang dainang iya hatan itu hatta na bui bigiota jala pasursurot ta di bahasa rohatta imana nianet siapa salmen siya pulu ayat 12. Songnam maridok disi. Saya perrohai mahami mamilangi akaryari nami asada potan rohana bisuk kami. On matang yang si Musa ditiki hatuaonna. Ima si Musa di hati hai nagumos iba na mangido to debata asa di parrohai debata na sida. Dungi muse asa dapotan rohana bisuk na sida. Si Musa songon na pasoni debata di boto iba na do anggodang dapat bisuk na sida debata magopodo akka ari-ari na sida. Alanido gomos iba na martangyang to debata. Asa unang magopo ari-ari na sida manangolu na sida. Tapo tutakas yang gua habis usia debata dang dosi dohot hamalon nasian pertibion. Di pertibion gudang dojol mana malo. Atik peso ditada manang solizalo Yesus siga betuhan na. Hati haus sunari gudang dohalak mano parobot. Pola gabe roboti di bahan gabe na tanah. Dohot pangurupina. Lubisiani tahe boy di topa hopal habang. Hopal laut dohot akan asing pe. Alai dang songoni na hinalumohon ni debata. Anggodang marsa perbisuk na sa debata dang pola sisongoni anggo hinalumohon ni debata. Atong damang dainang asa tekas habita boto yang go debata tung dia halamohon ibana do nang siap pada narubi pe sahat tu pada baru pe asanya jolmai gabe man dapat bisuk sian ibana asang uluni jolmai tau hasangapon dohot hamulyaun di debata Jahuba. Di pada baru pe di dokdo hamulyaun manang hasangapon ma di debata na di gijang. Dame ma dia kajol ma halomoani. Ninahatan itu hatta. Zaratakas mo sa taboto. Ima di sada Korintus sada ayat 24. Songonod di dok. Alay dia kana terjowi nang Jahudi nang Gorik gabe hagugon ni debata dohot habis ni debata ido Kristusi. Labatanna Kristusi do hagugoon dohot bisuk ni debata. Atong malotadokon hita nagyot majalo hagugon dohot bisuk na sa debata ikod do hape hita persea
Jala tajalo Jesus si gabe Tuhan. Jala si palua di ngolutta. Malodang, magopo ma ariarita, magopo ma ngolutta, jalan sotupa hita gabe hasangapon, dohot hamuliaon di gowarne debata. Jala mo siya ngolutta pe, dang gabe madapot hanguluan sa liling-nililing na. Alay, madapot hasusan, ima hasusan sa liling-nililing na. Atong damang dainang, asa man yan sa luhut na hita, madapot hagugon, dohot bisuk ni Tuhan ima, Kristus Jesus Tuhan, jala si palua di hita, asa madapot hanguluan sa liling-nililing na hita. Tau ka marohatta, tahapursiyay, jala tajalo mesusi, gabe Tuhan, jala si palua. Amen. Martangyang mahita. Mauli ate di ali debata nami, nung ngasikup hubagi hami hatami. Tuhan, takas suboto hami, hagugummu, bisukmu, ima Jesus Kristus. So nakujahaya hami, di sada Korintus sada, ayat 24. Meludung HP ali Tuhan, hoa persiai, jala hujalo hami, Jesus gabe Tuhan, jala si palua di hami, nung ngabe HP hujalo hami bisukmi. Taruli mahami Tuhan, dihanguluan, sa liling-nililing na. Atong maliate madiho ali Tuhan nami, siya lanong terpasu-pasu hami siyan hatami. Di bagasan Kristus Jesus, martangiang, jala madok maliate hami tuho. Amen. Maliate madihamuna damang dainang, siya lanong sikop di bagihamu, hatan itu hatta. Sape, tunapajupay tamu se, di minggu nanangro. Tuhan Yesus mamasu-masu hita sa luhut na. Amen.